Ayun. Laki ng tenga. Come here. Come here. Come here. Ay, ayun, no, naaano. Show me your... natatempa. Ayun na lang yung isa. Yung sa kanila. Lapitan mo si Joe. Yeah, lapit. Mukha kasi siyang pagkain. Ano ka? Ay. Why are you bugawing him? Come here, Ate, baby. kaya gusto. Come here. Come on. Come on. Show me your ears. Show me your ears, baby. Meow. Sige, lapit mo lang. Tayo, baka gusto tayo na lapit mo na konti. Ba't puro mga deer? Ano ba to? Suplado? Arty-arty? Juicy ba? Juicy? Ang arty-arty? Lapit na, sige na. Ayun, uno ko na, pangit. Sige, ganda. Ayun, dinadaan ko lang para matatakot ka pa. Here, baby. Wow, talagang nag-pose pa. Ganda naman ng pilik mata. O, sila. Laki. Sama. More. Hey, you. You're kadarda. It's just throw on his face. Hey, put it in my hand. Ay, nalaglag. Ay, shit. Dali ko. Wala ba siya nakain sa... Hey. Sila, do you have some... My hand. I got slobbered. Ang laki yung mata. Hala. Ay, good. Kadarda. Yeah. Ay, isa pa. Ayun, may sunga lumalapit. Ayan yung may sungay. Here, come here. It's your turn. Ay, Here.